Kardom. Oh, kardom. Gaonbura na sir. Gaonbura na. Jo, jo. Kosa. Laso sa meeting tu nangchepaduk un-e abang lo. Nanglitum adim anta nangdun lo. Laso sa. Ha, Dongkamukam anta nangdun lo sa. Oh. Kardom kipi, kardom kipi, kardom kipi. Oh, kardom kipi sih. APHLC long live! Long live! Long live! Photo chen tha. Sir. To, tili tha, to, tili tha, tili tha, to. Tili tha, en tha. To la gaonbura atum pen hai kori. To, to, latum arjap to tha. Photo en tha. Side, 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 mane side, aso side, tha. Side, side. Side, side. Side pidha, side pidha. Nephan, nephan nang hai kamu, lapu arjan nang hai. Oi. Lapu arjan nang hai. Mane, aku buthai lagi. To bang lam tha lagi. To, sir, ekta bak dak Mala Shillong aphan, ekta bak lam ison sonni bak nangli aning kepatheji alam bang ekta sonni sonni. To, photo, camera. Ek minute, camera bang stop chek bang. Stop mo la, photo uthai. Photo uthai, chalo, khol dei. Thini lam arjudun sena ho. Motang kita lo teng par ke ako. To, ek minute. Thini lam. Lam thini si sini bang. Dak Kro Rong ke di ho. Oh, Kro Rong. Aphrangsi dak, kachetong, dak malasi rong along kachetong rong asar pen chenglo. Dak nanglitum ahomosti along nelitum asong amephu korte lo. Pen kechenglo pu nelitum chesong vang raprap korte atum ta do. Si pini dak nangtum kadokave rong asar pen chenglok, kekar mithur, kethe keding atum, saru sarhang atum chenglok, jabangpo jabangpi kedo-an nangtum pini dak det longri khei apharman pu nangtum matha pen dak ning pathedun nangji, aning paridun nangji pu matha pen dak nangtum nangchetong thek apot, kadokave aphan nelitum asong ahin pen nangtum aphan ning aklongsi pen kachinghon pen kachesong akardom pajir-iklo, kardom. Kardom. Lasi pini nangtum athengno sita thangnat akimi, lamlun kimi ke thangnat ta avelo. Athe itum ajir keding pen kachethan aso alam ke klardaklo. Itum Karbi Anglong ke chelangdam-etlo pulo tangte non pini arni ke ilitum konane konane adim ke lake Karbi Anglong kalilo pu anta bang nangpu haidet an adim anta dolo. Non pu Bokajan, Sukhanjan, Khatkhati nathu ke lake bang Karbi Anglong kalilo pusi bang nangpudetlo. Pi pulo pudet ke, kipudet nangkoklo. Athe ilitum ke lapu ke erong rong ni si dochot. Ilitum akhei hadak avedet. Longle phelang, hithi kulat anta bangsi cherai-et, company anta bangsi cherai-et. Lapen non ke hadak ke MAC anta bang saiselo. Lasi lake Karbi Anglong kalilo pu bang ningjepo lake. Pirthe along ke aphai le kejumdunlo pulo tangte itum ka, aphai le kavedunlo pulo tangte lake bang nanghok helo. Lasi chuhet ta dak Sukhanjan along ta council along officer amonit lo. Hadak bang keche kebe atum along hithi kulat along license doma ave ma pu katarlip dam ahut areng sompop lo ke. Ilitum Karbi Anglong ehem atikup alongsi ilitum si reng sonang. Lata monit jongjong kali, di officer, council, sorkar ajakong kedo amonit si areng so. Pulo tangte itum monit jongjong atum ke kopu ponte. Si emethang adim alongsi lapuson itum ok chekomrom pini arni kedonang itum. Ehem atikup alongsi ok chekomrom edonang pulo tangte lapen anpar ke akimi adim konat le dolang ke avelo. Ehem an avelo kente. Lasi laso ahem anujok pini dak krep rangrang itum kangthur nangji karchak nangji ke ilitum lo lake. Lasi non pini itum nangtum athengno arjap phrong ke lake son klem nang pu nangkejap atum chot. Seta jakong ke rat alongsi do. Atovar nangpaklang chot. Laso atovar damlo te chokji, laso atovar itum chesong te chokji pusi nangpaklang chot. Seta dak nangchetudun nangji, nangcherapdun nangji, jakong nangpidun nangji ke lake rapdet alongsi do lake. Lapen edon donni kali lake, erong rong ni kali, itum kadokave thurpet chekroisar nangji. Lasi dak amut pi puji abang lahelo, pini Karbi Anglong arlo atok an no lake keche kebe parok amen ingthan nangji pu abang ke itum chekroisar, chedonsar nangji. Lapen la council kachari anghoi along kangni atum aphan itum pu hai nangpo, arju hai nangpo, jong hai nangpo. Lahelo. Lahai he pulo tangte avelo atovar si. Ningje hai nangpo. Pu hai nangpo. Ingthan nangpo, mantulo kangthan ni ke labang pu hai nangpo. Si Kathar sar ta pini dak nangle duni pulo ho seta, pini ke Kathar sar ta nangtum ta chinilo, isi apor ta dure chetlo, amatsi pini ke ning nangpathedun asonsi dak Dolamara nangdunlo. Si non ke ako bohadam sujulo, non abang ke la riso atum aphansi abang ahirjume nangpidunlo, klem non dam non pusi pini ning nangpathedunsi nangtoilo, lasi itum ta vanglo. Lasi chorolo nangtum dak kadokave chingrum thek apot, nangtum ahirjume along pen itum ta ansi ningthelo, ining chepethe seroilo, di, lasi kevangji lang arni an sitame apor apor ahut tame itum abang ke ining sivel le dona. Dona. Labang itum ning chibithit chesek long nangkok pu jo. Kalang. Si mo kevangji lang arni tame Kathar sar aphan ta itum chera chetudun nangpo. Laso apor nanglepo. Nanglepo. Lasi abang ke itum ardi ardi matha thepin pen cherap un nangpo, non Kathar sar nangkejapon along. Mo karjap ahut tame cherap un nangpo ilitum. Lasi ake-ong alam than kangkelo. Kadokave aphan dak rong asar pen chenglok. Nanglitum dak kethe keding atum, saru sarhang, pipo phurun, aklim angphar, kadokave nangtum dak ningthin nangpathedun, ningthin nangpathedun thek apot kadokave aphan chorosi lamthe ingtonkoklo, kardom. Oi, to. Mane dak arong inut bak do putela.